կոմունիստների ժամանակ մենք հավաքվում էինք պատվալներում, հեռու տեղեր, ասենք շատ հեռու էինք գնում, որովհետև անընդհատ հալածում էին։ À l'époque soviétique, donc on se réunissait ou bien dans des caves ou dans des endroits éloignés hors des villes pour pas être vus. Ամենադժվարը որ սուրբ գիրք չունեինք, ամբողջ խմբում կարող է 1-2 սուրբ գիրք մոտներս լիներ։ La grande difficulté, c'est que nous n'avions pas de texte de la parole de Dieu. Pour un grand groupe, on avait peut-être une ou deux Bibles. Միշտ ոստիկանները գալիս էին եւ հետեւում էին մեզ եւ արդեն պայմանավորված էինք, որ հանգարց մոտենում են անմիջապես սուրբ գիրքը պահեին, բայց եղբայրներին ստուգում էին։ Տալիս էին քույրերին, քույրերը ծոցն էին մտցնում, ռիսկ չէին անում քույրերին մոտենալ, այդպես։ Donc la police ou le KGB souvent venait surveiller ce qu'on faisait et dès qu'ils voyaient qu'on se réunissait, ils essayaient tout de suite de trouver si on avait des Bibles. On n'en avait pas beaucoup, alors le prédicateur essayait de le passer à une autre personne pour se débarrasser du livre, rapidement le donner à une sœur de l'église. Et les policiers n'osaient pas, lorsque la sœur avait caché dans ses vêtements la Bible, les policiers n'osaient pas toucher à la sœur. Որ երբ որ արդեն որ ինձ դատը եղավ 4 օր տևեց դատը, որ ինձ արդեն պիտի տանեին, ես կարդացել էի մի հատ փոքր բրոշուրի մեջ, որ եղբայրը ոնց է բաժանվում երեխաներից, ընտանիքից։ Donc j'ai été arrêté et jugé. Le jugement durait pendant 4 jours et donc ils essayaient de savoir moi quel genre de brochure j'utilisais, ce que j'avais lu. Ժամանակ ես 35 տարեկան էի, ունեի 4 երեխա, 5-ն էլ պետք է ծնվեր։ J'avais 35 ans à ce moment-là, j'avais 4 enfants et le 5e allait naître. Կարդացել էի, որ մի եղբոր դատել են եւ երեխաներից բաժանվելուց երեխաներին հավաքի աղոտ կարել, այսպես աղոթել։ Et j'avais entendu parler d'une personne chrétienne qui avait été arrêtée et il mettait en difficulté sa famille et ses enfants. Եվ այդ նույն ձևի ես հիշեցի, եւ այդ նույն ձևի աղոթեց, հավաքեցի երեխաներին եւ ծունկի եկա երեխաների հետ միասին։ J'ai fait comme cette personne, j'ai réuni mon épouse, mes enfants, on s'est mis à genoux pour prier. Ասեցի Տեր Աստված, մինչեւ հիմա դու ինձ տվել ես այս երեխաներին պահելու, բայց հիմա ինձ տանում են ու անորոշ է։ Et jusqu'à Seigneur, tu as permis que j'ai des enfants et que je puisse les garder jusqu'à aujourd'hui, mais maintenant tu vois, il y a le danger que les enfants me soient pris, qu'on soit séparés d'eux, où ils vont aller. Հիմա սրանից հետո եւ մարմնավոր եւ հոգեվոր ամեն բան դու ես պահելու, ես արդեն էլ Et j'ai prié en disant, Seigneur Dieu, maintenant tu vas prendre soin de ma famille, de mes enfants, que ce soit d'un point de vue corporel, physique ou spirituel. Շատ տպավորիչ այցելություն եղավ այդ պահին, ես միշտ հիշում եմ այդ պահը։ Et il y a eu une visitation toute particulière à ce moment-là. Մի հատ էլ էլի այդպես տպավորիչ այցելություն, երբ որ բանում ընտանիքը բերել էին այնտեղ, այս փոքր տղաս 6 տարեկան էր։ Et une autre situation, quand mon jeune enfant avait 6 ans, պետք է թույլատվություն լիներ ընտանիքին հանդիպելու, բայց քանի որ երեկոյան էր, պետը տե չէր, պետք է ստորագրեր եւ թույլ չտվեցին հանդիպում։ Հա, այդ ժամանակ թույլ արդեն ընդեղ էի։ Donc il est emprisonné et 5 ամիս անցել էր, ընտանիքը եկել էին այնտեղ։ Donc il est emprisonné, ça faisait déjà 5 mois et il était emprisonné à Volgograd en Russie, alors que lui était d'Arménie. Et donc il voulait être visité par sa famille un soir. Եվ այդ ժամանակ երբ որ թույլ չէին տալիս, դե բան է, այդպես ճաղեր ռեշոտկայա, ես այն կողմն եմ, դե մեծ էր այնց, այդքան փոքր չէր էլի, երեխա կարա մտներ անցներ։ Ուրեմն դե 5 ամիս չէի այս ընտանիքին, այդ որ չեն թույլ տալի փոքր երեխան, պապա արեց, այդ ճաղերանքից մտավ ու վազում էր ինձ, ոստիկանները հետ տային։ 5 ամիս արդեն անցել էր, կարող էր։ Alors sa famille est venue pour le visiter, mais
les responsables ne voulaient pas permettre cette visite. Il y avait donc là-bas des barreaux en fer, et puis lui il était d'un côté, sa famille était de l'autre, et leur petit n'a pas attendu qu'il y ait une autorisation. Sous la porte, il y avait un petit espace, il s'est jeté dessous et il s'est approché de moi, il est venu dans mes bras. Եվ բանը այդ ժամանակ որ հետ տվեցին ես ես կանգնած իմ վրա շատ տենց ծանր արել այդ պահը Mais les policiers, les gardes ont tout de suite pris l'enfant, ils l'ont rejeté. Ça m'a beaucoup touché, beaucoup ému. Այդ ժամանակ ես sense նայեցի վեր ասի Տեր Աստված օգնիր ինձ Alors je regardais vers le ciel, j'ai dit համոզում էին որ ստորագրես եւ դու ազատ ես միայն ստորագրես Dieu aide-moi, mais en réalité l'État voulait que moi je puisse signer un papier et être libéré. Դե միշտ իրանք այդ քննության ժամանակ միշտ բանին անում որ միած ստորագրի ազատ ես բայց այդ պահը որ ասենք թե հրաժարվել եւ ստորագրել եւ որ տիրոջից հրաժարվում եթե դու արդեն si je signe un papier comme quoi je rejeter la foi chrétienne, donc on me libérerait. Donc il y avait une pression sur moi, et puis même le fait qu'il ne laissait pas mon enfant s'approcher, c'était une manière de m'oppresser pour que je puisse signer et renier ma foi. Այդ ժամանակ այնպիսի մի կրակի չավ երկնքից, այնպիսի մի այցելություն էր Տիրոջ, ասենք ներկայությունը, որին ոնց որ զգացմունքս կանոց sense փոխվեր։ Արդեն ինձ համար երկրորդական դարավ երեխան, ընտանիք, ոչ մի։ À ce moment-là, il y a eu un feu du ciel, quand j'ai prié, un feu du ciel qui est venu et qui vraiment m'a transformé. Et puis, pour moi, tout était devenu secondaire à part Dieu, même la famille, les enfants. Եվ այդ հրաշքն էլ միջև նոր պաշտպանում ասենք իմ մեջ միշտ այդ ժամանակ հասկացա որ ոնց են քրիստոնյաներին կրակի մեջ գցել եւ իրանք կարողացել են այդպես դիմանալ դա մի անպատմելի բան է զգացմունք է որ Տերոջ ներկայությունը ինչ շատ տեղի ունենում մարդու երկրում Et j'ai expérimenté vraiment la présence de Dieu, l'intervention de Dieu, pas seulement pour moi, mais aussi j'ai imaginé d'autres croyants qui étaient dans la même situation que moi, savoir que quand on était oppressé, comment Dieu pouvait intervenir pour nous aider. Ճիշտ է, հետաքրքիր էր որ հաջորդ օրը ոստիկանները մոտեցան ինձ, ասում են, բայց ինչ կլիներ որ երեխային մենք չհասկացանք, մեզ հետ ինչ կատարվեց, որ թույլ չտվեցին երեխաներին մոտենալ։ Ես ասեցի դեպի ձեր սատանեն ձեզ այդպես օգնել է որ դուք ասում եք ներողություն էլի մենք չենք ուզում բայց այս ինչ սխալ բան արեցին որ թույլ չտվին երկրորդ օրը ինձ թույլատրեցին արդեն պետը եկավ ստորագրեց արդեն ընտանիքի տեսակցությունն է տեղի Et le lendemain les policiers sont venus s'excuser auprès de moi en disant on comprend pas pourquoi hier on a empêché ton enfant de venir, on sait pas ce qui s'est passé. Et alors le frère dit sans doute qu'il y a eu l'ennemi qui a travaillé en vous. Après le chef de la prison est venu, s'est excusé et puis ils ont permis à ce que ma famille me visite. Voilà, des choses qui sont ancrées en moi et je me souviens avec émotion de tout cela. Amen. Amen. Donc vous avez écouté le frère Aaron, pasteur de l'église pentecôtiste d'Erevan. Donc on appelait les églises du silence. Et puis, donc je vais vous présenter un peu les frères. Frère Karen, frère Pavlik, voilà, frère René de Lorient. J'y reviens après, le frère John, voilà, la petite équipe de France, voilà, ici, voilà. Johnny. Ici. My name is Johnny. Voilà, Johnny. Government. Et puis le frère Aaron, donc le pasteur que vous venez d'écouter. J'ai une question, je voudrais juste poser une question. Combien de fois, frère, tu as été en prison à cause de l'évangile? Une fois pour 2 ans.
2 ans. Հալածանքներ հա կանչել են, բաց են։ Sinon, à part ça, Մի տարի հսկողությամբ quand il était ici en Arménie, à Hayastan, hein, Հա, quand il était en Arménie, բայց Il est- 2 տարի Ռուսաստանում։ il était poursuivi, il était interrogé, il y avait une pression, une oppression permanente. Enfin, non, la